السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratil kurama wal fudala, dâ' sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para seppo, tokoh masyarakat sè ampon hadir è ka'dinto majelis. Nakhussu bidzikri, dâ' salèrana sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Zainal Arifin, Ibna Kiai Haji Zubair Muntasor, sè samangkèn ampon ghubâr, dâ' salèrana sè sanget abdhina molja'aghin. Jhughân dâ' para kiyaè sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat bân rasa ta'dhim abdhina dâ' salèrana ajunan sadhâjâ. Instansi pamarènta, sipil otabâ ABRI, kong-langkong dâ' Bapa' Kapala Dhisa, èngghi ka'dinto Ibu Kapala Dhisa Dhabung dan sekitarnya, sè sanget, Kombhângan. Oh, maso' Kombhângan ca'èpon kènto. Kaulâ onènga Dhabung malolo. Jhâ' lakar kèng sè èonjhâng orèng Dhabung malolo. Mangkèn teppa' Kombhângan. Ca'èpon kepala desa, berarti meng Kombhângan bapa' bânnè ibu. Meng ibu kepala desa nèka Dhabung. Berarti Bapak Kepala Desa Kombhângan otabâ para pembantuèpon, sadhâjâ stafèpon sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghin. Alhamdulillah, ngèrèng parpangghiyân ka'dinto awalèn kalabân rasa syukur dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma padâ parpangghiyân ka'dinto, parpangghiyân sè sanget insyaallah berbahagia untuk keluarga kong-langkong dâ' mantan sè kaduwâ. Jhughân parpangghiyân sè insyaallah rajâ barokana ka'dinto. Anapa ca'èpon ghellâ' kiyaè mè' rajâ barokana? Mas'alana tiap parpangghiyân, manabi parpangghiyân kasaèan, nèka insyaallah pastè ngondhâng barokah. Mangkana kaulâ ngolangè ca'èpon ghellâ' kiyaè, "Walau kana anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahnahum barakatim minas sama." Mon bâdâ sèttong dhisa, sèttong kennengngan, è sèttong kennengngan ghellâ' kissa, sè partama, amanu. Berarti panjhennengngan nèka insyaallah pastè orèng sè amanu. Orèng Islam sè parcajâ dâ' Ghustè Allah Ta'ala nyamana amanu, orèng iman. Wattaqau polè. Orèng sè padâ ngalakonè kasaèan, nèka ittaqau. Taqwa ca'èpon ulama nèka imtitsali awamirillah, wajtinabin nawahihi sirron wa alaniyah. Sè koca' orèng taqwa ka'dinto ca'èpon ulama, èngghi ka'dinto orèng sè ngalaksana'aghi parèntana Allah akadhi samangkèn, Nèka parèntana Allah Ta'ala. Anapa? Allah Ta'ala nèka marènta sopajâ padâ ngalakonè kasaèan, kadhi samangkèn ka'dinto kasaèan. Nyamana imtitsali awamirillah. Wajtinabin nawahihi, bân ajhâuwi sadhâjâ larangnga Allah, nèka nyamana muttaqin, taqwa. Sirron wa alaniyah, baik secara samar, lo' èpangghi orèng. Nah, nèka, dhika panjhennengngan nèka terro èkoca'a taqwa, jangan pandang ada orang otabâ jauh dari orèng, mon terro èkoca'a muttaqin. Èkoca'a taqwa, sirron wa alaniyah, baik secara tersembunyi atau terang-terangan. Ini menjauhi larangan Allah Ta'ala. Nèka èkoca'a taqwa. Dhâddhi, mon la orèng andi' predikat sèttong mukminin, akadhi samangkèn sadhâjâ ampon mukminin, bân jhughân andi' predikat muttaqin, taqwa, la fatahna lahum barakatim minas sama. Niscaya Allah Ta'ala bhâkal motorona barokah di attas langngè'. Kaulâ nerrossaghi barokah, sabâb kaulâ kèng nerrossaghi pangajiân èstona abdhina ghellâ' soro èpakon saadâ'ân, abdhina lo' bângal saadâ'ân. Polana bâdâ sè lebbi afdholan. Abdhina biyasana nèka kèng ngèsè, anu, Sohibul Hajah biyasana abdhina, otabâ penunggu waktu. Karna kèyaè ampon rabu, abdhina èpakon dâ' kèyaè kadâ', abdhina kèng nerrossaghina saos. Masalah barokah. Dhâddhi, pastè yakin manabi parpangghiyân kadhi ka'dinto, insyaallah toron dhâri barokah dhâri Ghustè Allah Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat sè padâ molja. Ca'èpon kèyaè ghellâ' sè èkoca' barokah napa? Sè èkoca' barokah ziyadatul khair. Kasaèan sè lo' bisa tadâ', selalu bertambah. Nèka sè èkoca' ziyadatul khair. Bâdâ ulama mufti Messer, nyamana Syekh Ali Jum'ah. Nèka memberi tafsiran masalah barokah. Dhâbuna kèyaè dhâri, dhâbuna Syekh Ali Jum'ah ka'dinto saka'dinto sè èkoca' barokah. Nèka, "Ma huwal barokah?" dhâbuna Syekh ka'dinto. "Al-barakatu hiya jundun khafiyun min junudillah." Jundun khafiyun min junudillah adalah nèka tentara sè lo' èkatèla' dhâri pan-bârâmpan tantarana Allah Ta'ala. Napa tantarana Allah Ta'ala nèka? Sè èkoca' junud Allah Ta'ala nèka napa? Èngghi ka'dinto para malaèkat. Dhâddhi malaèkat toron, jundun khafiyun min junudillah. Nèka. Jundun khafiyun min junudillah, alladzina ya'tuna ila man yasha'u min ibadihi. Sè ka'dimma barokah ghellâ' ka'dinto èparèngaghi dâ' sadhâjâ hamba-hamba Allah sè èkosokanè bi' Ghustè Ta'ala. Nèka barokah. Nèka sè èkoca' dhâbuna Syekh Mufti Messer ka'dinto. Wa in hallat ilal mali aktsarothu. Mon barokah ghellâ' nèka entar dâ' dhunnyana orèng ghellâ', aktsarothu, maka pas bisa bânnya' dhunnya ghellâ' nèka. Mangkana orèng kadhâng kèng lakona sabiyasa, kèng lakona dâ' nèka, bisa èkoca' lo' pènter. Bâdâ rèng Dâbung, rèng Kombhângan, lakona kèng alako lo' onèng sakalè. Kèng rajin, sambi adu'a, kèngèng barokah. Ro-moro pas sukses, bisa mellè mobil, mellè roma, mellè nèka. Nèka nyamana barokah. Masalana barokah ghellâ' ca'èpon jundun khafiyun min junudillah ya'tuna liman yasha'u min ibadihi. Tentara sè lo' èkatèla' dhâri pan-bârâmpan tentara Allah Ta'ala, èngghi ka'dinto berupa malaèkat. sè èparèngè orèng-orèng sè èkasokanè bi' Ghustè Ta'ala. Maka, partama kalè mon entar dâ' dhunnyana orèng, nèka bisa aktsarothu, pas terros lo' èghârâssa pas bânnya' obâng ghellâ' ka'dinto. Malar moghâ ka'dinto teppa'a dâ' kaulâ panjhennengngan, khususnya mantan sè kedua. Amin, Allahumma amin. Saterrossa dhâbuna ulama ghellâ' Mufti Messer, "Wa in hallat alal jasadi ammarathu." Mon barokah ghellâ' ka'dinto entar dâ' bhâdhânna. Dâ' bhâdhânna orèng ghellâ' ka'dinto, arapa? Ammarathu. Maka ammarat kahu ka'dinto, ca'èpon Qur'an kita, "Wa man nu'ammirhu," surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Ammarathu nèka ma'nana berarti bisa èpalanjhâng omorra. Otabâ omorra èberri' omor barokah. Nah, nèka, mon teppa'èn barokah. Omorra bisa lanjhâng. Nah, bâ' bisa, mangkana ulama berbeda pendapat. Manossa ka'dinto dhâbuna Al-Qur'an, "Idza jaa ajalukum fala yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon dâpa' ka bâktona sèdhâ, bâ' bisa lanjhâng omor. Nah, nèka ulama berbeda pendapat. Kètab Usfur kan bâdâ ta' èngghi terrangaghin. Bâdâ ulama sè adhâbu dâ' nèka, "Mon omorra manossa mon dâpa' lo' karè bisa lanjhâng polè." Sèttong ulama sapendapat. Bâdâ sè adhâbu, "Omorra pagghun kèng marghâna ollè barokah bisa saè bânnya'an ibadah omorra." Nèka èkoca' barokah jhughân. Bâdâ sè pendapat terakhir, ca'èpon ulama, omor ka'dinto bisa lanjhâng kalabân bâdâ sabâb musabbâb. Di antaranya èngghi ka'dinto kèngèng barokah. La barokah ka'dinto bânnya', bisa lèbât du'a, otabâ di antaranya sampon bânnya' pendapat è kètab-kètab kalabân silaturrahim. Sabâb ka'dinto abdhina toman mokka', toman ngajhi è dâ' sèttong kètab tafsir, nèka tafsirra, tafsir Ibnu Katsir. Kaulâ sè ngajhi Ibnu Katsir, nèka bâdâ tafsirra ayat, "Yamhullahu ma yasya'u wa yutsbit, wa indahu ummul kitab," kadhâ' nèka. "Yamhullahu," Pangèran nèka bhâkal ngosok, artèna ngobâ. "Ma yasya'u," napa sè ampon kasokan Allah Ta'ala, "wa yutsbit," bisa manettep. "Wa indahu ilmul kitab." Dâ' sadhâjâ ka'dinto katerranganna bâdâ è kètab Al-Qur'an. Lah, ka'dinto, ayat ka'dinto bâdâ ulama, sèttong ulama, è tafsir Ibnu Katsir, biyasana, kèyaè ka'dinto ampon mokka' ka'dinto. Bâdâ nyamana ulama Imam Dhahhak. Lah, Imam Dhahhak ka'dinto adhâbu sanèka. Bâdâ sèttong kadhâddhiyân, bâkto nèka bâdâ sèttong nabbhi, sèttong nabbhi, Nabbhi Daud. Onèng Nabbhi Daud panjhennengngan. Nabbhi Daud ka'dinto ramana napa? Ramana Nabbhi Sulaiman. Nèka Nabbhi Daud. Nabbhi Daud ka'dinto ghâdhuwân pottra Nabbhi Sulaiman. La Nabbhi Daud ka'dinto èkissa'aghi toman tapangghi bi' malaèkat maot. Sarè malaèkat maot. Malaèkat napa? Malaèkat maot, malaèkat sèra malaèkat maot. Malaèkat Izrail. Pencabut nyabâ. Nèka tapangghi malaèkat maot. Terros Nabbhi Daud ka'dinto atanya dâ' malaèkat maot, "Assalamualaikum, ya malaèkat maot." Cèng nabbhi, mon nabbhi nèka bisa onèng dâ' malaèkat, jhâ' nèka malaèkat nèka bânnè nyamana nabbhi. Nah, Nabbhi Daud tapangghi bi' malaèkat maot. Tapangghi bi' malaèkat maot, atanya, "Malaèkat maot, panjhennengngan malampa dâ' ka'dimma?" Ca' kasarra, "Ajhâlân dâ' ka'dimma?" "Abdhina Nabbhi Daud èpakon Ghustè Allah Ta'ala onto' nyabut nyabâna orèng sè bâdâ è kissa, ghâbây nyamana Muhammad," dâ' nèka. "Oh, èngghi. Sèra nyamana malaèkat èngghi ka'dinto roman nèka, nèka, nèka?" "Oh, èngghi." "Korang sanapa arè sè ècabuddhâ malaèkat maot?" "Sekitar korang samènggu," ca'èpon carèta tafsir ka'dinto. "Oh, èngghi. Nèser, yâ, orèng rowa orèng ta' saèna, la para' sèdhâ adâ' ghântèna," ca'èpon Nabbhi Daud. Bit-abit ètoro' bi' Nabbhi Daud. Ternyata orèng ghellâ' ka'dissa' lo' sèdhâ. Lo' sèdhâ, ollè samènggu lo' sèdhâ. Dâpa' dâ' bâkto ghellâ' sè èjhânjhiaghi, lo' sèdhâ. Lah, Nabbhi Daud berpikir, "Malaèkat cèpon nyabudha nyamana Muhammad nèka, ternyata mèlo ècabut. Apa kèng malaèkat kaloppaèn?" Bâdâ malaèkat kaloppaèn? Bhunten, malaèkat lo' kaloppaèn. Bit-abit tapangghi polè Nabbhi Daud bi' malaèkat maot ghellâ' kèsa. Tapangghi malaèkat maot ghellâ' kèsa. Tapangghi malaèkat maot, èngghi ka'dinto Nabbhi Daud, "Cèpon panjhennengngan nyabudha nyabâna ka'dinto, nèka ampon lebbi samènggu panjhennengngan mèlo nyabut." Anu Nabbhi Daud, cèpon malaèkat ghellâ' kèsa. Burung cèpon Pangèran sè ècabudha. Anapa mè' burung? Polana orèngnga ta' saèna. Orèng ampo silaturrahim. Orèng ampo ngajhâk kasaèyan. Dhâddhi nèka ka'dinto nèka bi' Pangèran pokon tunda. Oh, nèka cèpon pokon tunda. Lah, dhâri kissa ka'dinto, ulama berpendapat nèka bisa ètengalè tafsir Ibnu Katsir. Tafsir ayat, "Yamhullahu ma yasya'u wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Biyasana nèka èmaos mon orèng anu khutbah nèka, nèka ngghi. Khutbah nèka, "Fa amrullahi yajri ila qadari wa qada'uhu ila ajri wa indahu," biyasana èmaos mon orèng maos khutbah nèka, nèka bâdâ, "Yamhullahu ma yasya'u wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Lah nèka, kajhâdhiyân ka'dinto nèka orèng bisa lanjhâng omor, mon bânnya' adu'a, terutama bânnya' silaturrahim. Sesuai kalabân hadis, bâdâ hadis adhâbu, "Man ahabba ayyuzada fi rizqihi au yutala fi umrihi falyabirra walidaihi wal yasil rahimahu." Dhâbuna hadis. Pasèra orèng terro ètamba'a rejekkèna otabâ èpalanjhâng omorra, sè partama, falyabirra walidaihi, pasaè dâ' rèng seppo duwâ'na. Dhâddhi, orèng sè ngabhâktè dâ' rèng seppo duwâ'na ka'dinto, nèka bi' dhâbuna hadis, nèka bisa èkalanjhâng omor, bisa nambâi rejekkè. Mangkana orèng sè ghi' andi' sè ghâdhuwân rèng seppo duwâ' nèka ghi' andi' mastè ka para tarètan, ta' ènggi? Pasaè ka rèng seppo duwâ' ka'dinto. Cèpon ghulâ kèyaè, rèng seppo ka'dinto bânnè kèng duwâ', nèka nomor sèttong nèka orang yang telah melahirkan sampèyan, bapa' bi' embu' sampèyan nèka rèng seppo. Sè nomor duwâ' nèka mattowa bil musaharah cèpon kètab. Karna marghâ mattowa, kadhâng orèng nèka kamattowana pas semmo langka. Kadhâng kamattowana semmo cerrè', ompamana, engko' jhâ' kèng terro kandhâng lo' terro kembung bi' bapang, la torot ana' ngetthok, bapa' embu' mattowa la torot ana' karèna. Nèka cèpon ghellâ' kèyaè, nèka korang saè, bân ta' lo' saèna asllina. Sabâb nèka tamaso' bil musaharah, mattowa, pasaè. Mangkana nèka mantan dhâggi', kamattowana jhughân pasaè. Kamattowana, ka rèng seppo dhibi' sè duwâ' pasaè, kamattowana jhughân saè. Sè nomer tello' nèka dâ' ghuru cèpon kèyaè ghellâ' kèsa. Anapa ghuru? Nèka abuka fid din. Ghuru rèng seppona sampèyan dâlem urusan aghâma. Wajib tello' ka'dinto sampèyan nèka. Mangkana falyabirra walidaihi. Pasaè dâ' rèng seppo duwâ'eng, dâ' mattowa, jhughân dâ' ghuru, mon terro lanjhâng omor, lancar rejekkèna. Sè nomer duwâ', falyasil wal yasil rahimahu. Pabânnya' silaturrahim. Nèka mon terro lanjhâng omor, mon terro lancar rejekkè. Napa nè silaturrahim sè koca' silaturrahim? Nyambhung bhâlâ. Bhâlâ ka'dinto, dhâbuna kèyaè, menurut Imam Syafi'i, nèka pa' popo, nèka ghi' rahim. Apa ghi' bhâlâ, bhâlâ semma'. Mon dhâbuna Imam Malik bi' Imam Hanafi, nèka sampè' pèttong popo. Nah, nèka sampè' pèttong popo nèka ghi' bhâlâ. Wah, mangkana mangkombhângan bi' dhâbung ka'dinto malarat sè lo' du popo, pèttong popo ta' ènggi. Sè insyaallah bânnya' sarètan sadhâjâ nèka. Makè mantan insyaallah tello popo palèng jhâu. Nèka wajib sambung. Lah, mon lo' nyambung nèka, nèka lo' adâ' jaminan lancar rejhekkè bi' lanjhâng omor. Mangkana duwâ' pasaè dhâri rèng seppo duwâ' nèka mentero lanjhâng omor bi' lancar rejhekkè, pas jhughân sè kaduwâ' nèka silaturrahim. Silaturrahim èngghi nèka nyambhung bhâlâ. Sè palèng rajâ ghânjhârâ nyambhung bhâlâ sè lo' saè bi' sampèyan. Dhâbuna Rasulullah, "Sil man qata'." Sambhungnga bhâlâ otabâ tarètan sè mapegghâ' ka sampèyan. Nah, nèka. Sabâdâ kancana sampèyan nèka bâdâ sapopo dhu popo ta' èngghi? Moso sampè' kiyamat. Anapa? Tang tana èkala' dhu kèlan. Sè dhu kèlan nèka mosong 7 taon. Makè bilâ engko' lo' long-polong abi' juwâ engko' makè koca'na sapopo kè'. Sapopo apa? Tang tana èkala' dhu kèlan nèko. Aghâbây embong ju tang tana ju èko. Dâ' remma? Amoso makè sampè' kiyamat ko' èko. Ompamana maso' sowarghâ lo' apolong ko' èko. Sampè' ka sowarghâ lo' apolong èko. Marghâna nèka marghâ tana sè bânnya'. Dhâbuna Kè Zubair lambâ' ghulâ, "Arapa kè orèng marghâ tana mè' amoso ta' amosona kè?" "Lo' onèng, Kèyaè." Jâwâb, "Lo' onèng, Kèyaè." Marghâna orèng abâliyâ ka tana. Dhâddhi orèng nèka èdhâddhiyâghi dhâri tana, bhâkal molè ka tana. Marghâna, mon marghâ tana, mosona palèng sara. Ampon, jhâ' sakèlan nèka èhlassaghi dhâ' nèka. Èngghi, ghulâ ikhlas dârâ, poko' èbâjâr. Poko' ikhlas, poko' èbâjâr. Dhu kèlan tamba dhu kèlan lanjhâng nèka dârâ èko. Bi' ghulâ lakar ikhlas, poko' èbâjâr sakèlanna 2 juta èko. Adhu, mon 10 juta dâ' empa jâ èko. Nah, nèka. Dhâddhi nèka sil man qata' nèka palèng rajâ ghânjhârâ. Nyambhung bhâlâ sè lo' akor bi' sampèyan. Mangkèn nyambhung lakar bhâlâ sè saè, sè ampo aberri' nèka, aberri' nèka, kor-akoran malolo. Pas makè sèra'a la kala polong èttong nèka, bisa saè. Sè palèng rajâ ghânjhârâ nèka manyambhung bhâlâ sè lo' saè bi' sampèyan nèka. Saterrossa ghellâ' ca'èpon ulama mufti Messer, "Ketika barokah datang pada harta, maka hartanya akan bertambah tanpa diketahui datangnya, tanpa èghâressa, pas langsung bânnya' sakalèyan." Mon ghellâ' barokah ghellâ' entar dâ' bhâdhân, ammarathu, maka bisa majembhâr otabâ bisa malanjhâng omor marghâna barokah ghellâ'. Sè terakhir, wa in hallat ilal abna, ca'èpon ulama ghellâ'. Manabi barokah ghellâ' kèsa entar dâ' na' poto, aslahathum, dhâbuna ulama. Maka na' potona sampèyan bhâkal dhâddhiyâ orèng sè soleh, solehah, orèng sè saè. Anèka, mon entarè barokah ka'dinto. Mangkana barokah ka'dinto luar biasa. Dhâddhi, mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan sè along-polong ka'dinto, barokana parpangghiyân, barokana silaturrahim, barokana kèyaè ghellâ' sè rabu ampon parèng èlmo, barokana sadhâjâ du'a sè rabu nèka bi' Allah Ta'ala èparèngnga sadhâjâ parèngnga barokah. Amin, Allahumma amin. Nah, kaulâ nèka lo' nèng bit-abit, kè ollè nèng 20 mennit, satengnga jam kaulâ toronna. Biyasana kaulâ nèng 5 mennit, samangkèn yonjhâng di kèyaè. Nah, lo' toman di kèyaè kaulâ. Biyasana Sohibul Hajah kaulâ ka'dinto. Sabâb kaulâ nèka kèyaè, ca'èpon ghuru kaulâ Kè Nawawi, kèyaè swasta. Kèyaè swasta ka'dinto apa? Lo' bânnya' swasta, bânnè kèyaè negeri. Nah, nèka kèyaè swasta, kèyaè mangkèn bânnè rèng Dâbung bi' rèng Kombhângan lo' kèra èbâdâ kèyaè kaulâ. Kaulâ nèka kaulâ. È Malaysia dhâddhi kèyaèna rèng Dâbung bi' rèng Kombhângan. Makè bâdâ Kalimantan, èngghi dhâddhi kèyaèna rèng Dâbung bi' rèng Kombhângan. Bâdâ Babiyan sè dhâddhi kèyaèna kèng rèng Dâbung polè. Tadâ' polè, dhâddhi nyamana kèyaè swasta. Dhâddhi kaulâ nèka kèng nèkèna hajhâddhâ, anu, Ustadz Adlan sè ngonjhâng kaulâ nèser. Bân polè polana nèka lambâ' Misnati pernah è compo'. Dhâddhi kaulâ makè lo' èpangghi bârâ' tèmor tinggal budhâ panjhennengngan. Mang pas dhâggi' kaulâ nèng sakejjhâ' ghâllu, sèttong nèka mantana korang abit satoju' kowadhi, panjhennengngan nèka malè bit-abit saduwâ. Para hadirin wal hadirat sè padâ molja. Saterrossèpon masalah mantan. Kaulâ nerrangnga masalah mantan. Mantan ka'dinto marupakan anjuran, anjuran dhâri Rasulullah. Mangkana è khotbah nèka bâdâ nèka, annan nikaha sunnatul anbiya wal mursalin. Bahwasanya pernikahan ka'dinto lalampana para nabbhi bân para utusan. Dhâddhi, para nabbhi ka'dinto sè palèng bânnya', rata-rata nabbhi ka'dinto manabi è kètab ka'dinto sadhâjâ araji. Dhârina afdhalla orèng araji. Macana èkoca' lalampana para nabbhi bi' para utusan. Sè lo' araji nèka kaulâ sè onèng. Nabbhi sè lo' araji nèka nèng duwâ'. Nèng duwâ' sè kaulâ sè onèng. Sè utusan, sè nabbhi lo' onèng, cèng nabbhi ka'dinto bânnya'an 124.000 nabbhi, ghi. Saalam ka'dinto nabbhi bânnya'an 124 nabbhi. Kèng sè dhâddhi utusan nèka 313. Nabbhi sè molja karè lèma', Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Nuh, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa, Kanjeng Nabbhi Muhammad. Nèka sè palèng molja. Èpètèk polè ta' karè duwâ', Nabbhi Ibrahim bi' Nabbhi Muhammad. Èpakarè sèttong palèng molja Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nèka palèng molja. Kanjeng Nabbhi jhughân araji. Kanjeng Nabbhi. Nabbhi Ibrahim ghâdhuwân raji, sèngghâ ghâdhuwân pottra Nabbhi Ismail bi' Nabbhi Ishak. Jhughân Nabbhi Allah Nuh ghâdhuwân raji. Sèngghâ ghâdhuwân pottra sè anyamakan An polè kissa, jhughân bânnya' pottrana. Sè lo' raji Nabbhi Allah Isa alaihissalam nèka lo' ghâdhuwân raji. Nabbhi Isa nèka lo' ghâdhuwân raji, tapè tamaso' ulul azmi, nabbhi-nabbhi sè molja. Jhughân nabbhi sè lo' ghâdhuwân raji, nabbhi nèka Nabbhi Yahya nèka lo' ghâdhuwân raji. Dhâddhi rata-rata para nabbhi bi' utusan ka'dinto bânnya' sè ghâdhuwân raji. Makana èkoca' annan nikaha sunnatul anbiya wal mursalin. Èanjurraghi onto' anèka. Dhâddhi, mon orèng anèka ngèrèng lalampana para nabbhi, rajâ ghânjhârânna lowar biyasa. Ibâdâ sadhâjâ. Sè palèng onèng, terutama mantan, baik sè anyar otabâ sè la ampon laju, kodhu ngaonèngè jhâ' parnikahan ka'dinto ibâdâ. Bânnè resep mantan ka'dinto pas en-maènan, bhunten, ibâdâ sè lowar biyasa. Nèka. Makana ca'èpon ghellâ', "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Mon orèng nèka nèkana lillah, karna kèng onto' ibâdâ dâ' Allah Ta'ala, "Wa man nakaha lillah wa ankaha lillah," bân orèng kèyaè sè ngakad ghellâ' ka'dinto lillahi ta'ala jhughân, nèka padâ ollè perlindungan dâri Allah Ta'ala. Dhâddhi pastè mantan ka'dinto èlindhungi Allah Ta'ala. Nèka mon niyadhâ saè. Mangkana kodhu ghellâ' andi' tojjhuwân sè saè. Masalana ghellâ'-ghellâ' kita mengikuti lalampana para nabbhi. Sunnatul anbiya wal mursalin, wa syi'arul auliya was sholihin. Bân jhughân nèka syiar dâri para rèng-orèng wali bân orèng-orèng sè sholeh nèka parnikahan. Lah, nyamana parnikahan ka'dinto ibâdâ, dâlem ibâdâ ka'dinto bi' Allah Ta'ala èsyarè'attaghi. Èsyarè'attaghi bâdâ dhâng-ondhângnga dâlem parnikahan. Dâlem bâdâ dhâng-ondhângnga dâlem parnikahan. Dhâddhi, sè lakè' ghâdhuwân hak dhâng-ondhâng dâ' rajina, jhughân sè binè' jhughân bâdâ hak dâlem dhâng-ondhâng dâ' rakana. Di antara kawâjibhân orèng lakè' dâ' orèng binè', sè partama, "At'amaha ma ta'imta," dhâbuna ulama. Dhâbuna hadis Rasulullah. Èngghi ka'dinto aparèngè dhâ'ârân dâ' rajina, ma ta'imta, dâ' dhâ'ârân panjhennengngan sè adhâ'âr. Nèka sè partama, dâ' mantan lakè' ngonèngè. Dhâddhi, mon panjhennengngan ompamana adhâ'âr bakso, rajina jhughân ngombangè bakso. Biyasana kèng mantan anyar, insyaallah bhâreng malolo ta' èngghi. Toh, ya, Lè', ka bârâ', Lè', mellè ko' bibik, Lè', mon ghi' anyar. Ka bârâ', ya, mellè ko' ajâm, ko' ajâm kèya. Dinah, Lè', ya, hèdâ sè nyamanan, ko' sè lo' nyamanan. Sè kabâtèr 3 bulân ka attas. Ta' èngghi. Mellè ko' bibik, binèna lo' kèra mellèyaghi. Hèdâ mè' bibirra kadhâng mèra, Ka', dhâdhimma, Ka'? Dhâddhângan noro. Apa enjâ' kèng mèra? Pola mellè jhuko' kadhângan. Enjâ' arapa, kowa. Cellè 3 bulân, la. Nah, nèka. Dhâddhi, pagghun nèka memberi sandang pangan otabâ dhâ'ârân apa yang sampèyan dhâ'âr, nèka sè partama. Nomer dua, "Wa an taksauha ma kasauta," dhâbuna ulama. Rèng lakè' ka'dinto wajib aberri' napa? Kalambhi, pangangghuy. Napa sè èangghuy panjhennengngan? Dhâddhi panjhennengngan mellè kalambhi sè molarang, rajina jhughân sè molarang jhughân. Mangkè mampona panjhennengngan ngobângè kalambhi sè amodal nèka, rajin jhughân parèngè. Dhâggi' panjhennengngan to mellè kalambhi sè sutra, binèna èmellèyaghi sè dâ-modâ. Dinah tang binè lo' kèra ngamoghân bellè sè dâ-modâ bhâi. Hèdâ mè' sutra, Ka', engko' mè' nga' rèya, Ka'. La arapa lè jhâ' la hèdâ langka kamma sè andi' lakè. Parèng hèdâ kèng jhâlingngè ka toko. Ko' kèng tako' anu apa? Kobâtèr tako' jhâlingngè laèn hèdâ lè. Bi' engko' mellèyaghi dân-bâdân sè biyasa. Mèng hèdâ mè' ghântheng. Menengko lè jhâ' nganu iku. La bâdâ nèka yang menimbulkan pergolakan keluarga pertama kali nèka. Ketidakadilan jhâman mangkèn. Nèka mangkana an taksauha ma kasauta. Nèka nomer dua. Sè nomer tello', ca'èpon hadis ghellâ', nèka napa? "Wa la tadribil wajha." Jhâ' sampè' orèng lakè' ka'dinto nokol dâ' sè binè'. Wah, nèka ghi, perhatikan, mantan anyar otabâ mantan laju, jangan sampai memukul istrinya. Marah seperti apapun, sakè' atè kadhi napapun, jangan sampai memukul istrinya. Ca'èpon abah kaulâ, Mbak, sènga', Cong, rèng lakè', Cong, mon ampo nokol binèna, Cong, lo' kèra dârâjhât kè bilâ, Cong. Dhâbuna abah kaulâ, Mbak, jhâ' ampo nokolan rèng binè'. Pegghel dâ' remma jhâ' ampo nokolan rèng binè'. Mon la ta' pegghellâ, la ngantep ka bungka'an jâ, wa. Oh, nèka. Mangkana nèka nyamana nèka jhâ' ampo wa la tadribil wajha. Nèka redaksi hadissa jhâ' ampo nokol mowana. Maksoddhâ bânnè kènè' ketto'. Hadis bil muradnya jangan sampai nokol dâ' rajina. Makè pegghel kadhi napa? Nèka ènga'è. Orèng mon ampo nokol rèng binè', adâ' dârâjhâddhâ èkarowat bhâkal ollè cobâ. Naudzubillah. Mangkana jhâ' ampo nokolan binèna, kadhi napa saos? Napa polè ampo manyala paghi' nokola? Nèka dhimèn Rasulullah tèngghi. Kaulâ mènènga carèta dhiddhi'. Rasulullah saampon Isra Mi'raj, nèka langsung entar, langsung mèyos dâ' masjid, langsung aberri' pangajiân Rasulullah. Bâkto Isra Mi'raj aparèng pangajiân, pas abit sè bânnya' sè mator dâ' Rasulullah. Dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka, abit sehingga Rasulullah rabuna malem dâ' dâlemma. Nèka bâdâ kisah Isra Mi'raj kisah. Nèka malem sè rabu ka dâlemma Siti Aisyah, kan alèngghi dâ' Siti Aisyah, rajhi palèng ngodâ, binti Abi Bakrin. Nèka Siti Aisyah ampon noto' kancèng labâng, cèng la malem, kancèng labâng. Rasulullah nèngalè Siti Aisyah ampon asarèn. Nèka Rasulullah ngèthok labâng sakalèyan, "Assalamualaikum." Carèta dâ' nèka. "Waalaikumsalam." Adâ' jawaban. È kètab nèka adâ' jawaban. Karena Siti Aisyah lo' ajawab, berarti tang binè ca'èpon Rasulullah, Siti Aisyah ampon asarèn. Polana Siti Aisyah ampon asarèn, Rasulullah nèka ngampar sajâdâèpon, surbanèpon, ngampar è adâ'na labâng ka'dinto, asarèn è nèka Rasulullah. Asal hajat carèta nèka pas asarèn è nèka Rasulullah, asarèn lèngghi Rasulullah è nèka. È labâng ka'dinto, nyaman dhâggi' mon si Aisyah, jhâ' samangkèn Ali Aisyah, ca'èpon Rasulullah, Adinda Aisyah, jâgâ ghu-lagghu langsung teppa' engko', engko' jâgâ sobbhu. Biyasana Siti Aisyah nèka abhungo, mestè abhungo rajina Rasulullah dâ' attas kol 12, mestè abhungo. Ketika Siti Aisyah mokka' labâng ka'dinto, Rasulullah tanyèddhâ è ajunna, è adâ'na labâng ka'dinto. Siti Aisyah takerjhât, "Ya Rasulullah, ajunan asarèna ka'dinto." Nèka. "Iyâ, Lè', engko' malem akamaleman, bâ'eng kadhâng la nyeddhâ, Lè', engko' tèdung dinna'." "Ya Rasulullah, panjhennengngan abdhina jhâ' lè ketthok abdhina abhungo." "Enjâ', Lè', ko' tako' aganggu hèdâ." Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan jâgâ kol 2 sala kèng dâri bârung. Rasulullah dâteng molang nèka. Meng sampè' kaulâ bi' sampèyan ka dâteng ajhâlânan dâri Sorbhâjâ, ghi' ambu kopi Suramadu. Dâpa' ka compo', tok, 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 jâgâ, Lè'. Lom jâgâ, jâgâ, Lè'. Jendar, jendar. Matana tèdung ngettoh kowa. Nèka. Kaulâ panjhennengngan. Soro jâ'. Nèka harus, maksudnya harus menghargai istrinya. Redaksinya, "Wala tadribil wajha." Jhâ' sampè' nokolan dâ' rajina, napa polè sampè' nokol muwanna. Anapa redaksinya mè' wajha? Li'annal wajha a'zamul jasad. Nah, nèka a'zamul a'dha nèka, a'zamul a'dha nèka mowa. Sè maksod jhâ' ampon, cèpon kèng mowa soro ollè, pola mon sokon ollè, pola mon nèmpak ollè. Maksodda lo' ollè nokolan rajina, terutama sampè' nyantap ka mowanna. Ah, bâdâ KDRT sè neng TV ta' èngghi. Ah, nèka kekerasan dalam rumah tangga, binèna padâ nèka bi' roko'. Padâ roko' apa? Ya Allah, nèka. Mangkana nèka timbulnya fitnah dalam rumah tangga karena dimulai yang banyak dari laki-laki. Sènga' la, biyasana kèyaè nèka abhilâ rèng binè' saharus dâ' nèka, dâ' nèka. Kaulâ samangkèn abhilâ rèng binè'. Polana apa? Bânnya'an sè binè'. Sè lakè' kèng ko'-roko'an. Nèka bânnya'an rèng binè' mangkèn. Nah, abhilâ nèka. Mangkana jelas dalam Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jâgâ bâ'eng, artinya dimulai dari rèng lakè' kaadâ'. Anfusakum, rèng lakè' kaadâ'. Wa ahlikum, pas kalowarghâna, naro, dâlem apoy naraka. Dâri rèng lakè'. La tèngghu saos sadhâjâ èbârât kètab, timbulnya fitnah nya'-bânnya'an dâri orèng lakè'. Tapè ketika rèng lakè' mengikuti undang-undang syariat, insyaallah rèng binè' noro'. Insyaallah, 90%. Mangkana sè nomer tello', "Wala tadribil wajha." Jhâ' sampè' nokolan rajina, terutama jhâ' sampè' nokol mowanna. Hokom haram. Nokol mowana haram. Ngghi, nèka sè nomer tello'. Sè nomer empa', sè nomer empa' nèka, "Wala tahjur illa bil baiti." Nèka. Jhâ' sampè' panjhennengngan nèka nyèngghâ kecuali è dâlem compo' dhibi'. Napa maksod nèka? Morot hadis, ketika ca'èpon ghellâ' kèyaè, mantan orèng mantan ka'dinto dalam mengarungi rumah tangga nèka dapat dipastikan pasti ada gejolak. Pastè, lo' kèra pasanjungan jiwa malolo lo' kèra. Nèka pastè, kalowarga sè èrasaos nèka. Kalowargana kèyaè pon, kalowargana rèng soghi pon, napa polè rèng soghi. Kalowargana rèng tanè, kalowargana rèng napa saos, dalam rumah tangga pasti ada ini dan itu dan ada gejolak, pastè. Mestè bâdâ atokaran, dâ' nèka pastè. Ta' meng 2 bulân, 3 bulân ca'èpon ghellâ'. Nèka, binèna kèng anu dhiddhi' sakè', "Adhu, arapa, Lè'? Sakè' tanang, Lè', iyâ." Tamen sabulân, 2 bulân. Meng 3 bulân, binèna sala la atana', "Adhu, Ka', engko' ya' kènèng." "Wah, cè' kèng jhilengkan, yâ, men hèdhâ kola, kèng lakar bir nyèyongku." Lakar aleman, san ollè 3 bulân. Dhâddhi, nèka, wala tahjur illa bil baiti, maksodda ketika ada persengketaan otabâ ada gejolak dalam rumah tangga, jhâ' sampè' nèka rèng lakè' dheng-dhâdheng pakèng la nyèngghâ, "Mon satèya ko' molèya, ko' ta' molè tang roma." Otabâ sè binè' dâ' nèkèya, "Mon hènèngnga jiyâ, Ka', ko' molè tang roma." Jhâ' sampè'. Jhâ' sampè' nyèngghâ kecuali è lem roma. Ompamana, naudzubillah, nèka ompamana la bâdâ percekcokan, bâdâ marghâ dâ' nèka, napa la nyèngghâ ghi nyèngghâ ka langghâr. Wuh, ko' ta' pegghel la, la tèdung è langghâr asapo'. Bidhâ-bidhâ nèka sè binè' palèng malem. "Dhu, nèser tang kaka' cellep tas langghâr, yâ, engko' tèdung langghâr kèya, wa." Kèng jhâ' totop langghâr ghi, pa tèdung langghâr, pa lo' ètotop ghi. Lako apa è dâlem ghi bi' orèng? Apa jhughâ kèna tinju ghi bi' orèng ghi? Patè'è lampuna ghi. Bi' tabir. Dhâddhi mangkana setiap anjuran Rasulullah, "Wala tahjur bil baiti." Nèka, jhâ' sampè' orèng nèka nyèngghâ dâri compo' nèka walaupun atokaran. Kan bânnya' ta' èngghi. Sampè' nèka sampè' ngonjhâng mattowana. Oh, mon satèya engko' soro ngonè'è tang bapa', tang embu' soro ngonè'è malè nyèngghâ mon satèya, mon satèya kodhu nyèngghâ, jhâ' sampè'. Mangkana nèka, "Wala tahjur illa bil bait." Jhâ' sampè' nyèngghâ, walaupun ada pertengkaran atau masalah seperti apapun besarnya atau ruwetnya, jhâ' sampè' nyèngghâ dâri compo' ka'dinto atau ka panjhennengngan. Kanya-bânnyang dâ' nèka tang ghi, engko' molèya mon satèya, mon lo' dâlâ ngonè'è, lo' molè makè dâ' remma. La ra, Cong, la molè binèna sèra, Cong, jhâ'. Mon satèya ko' cèng ko' biyasana kol 9 la massa' nasè'èng, paghi ka bârâ' ka tèmor, engko' dâteng dâri sabâ la adâ' nasè'èng, mon satèya ko' nyèngghâ, cè' kèng masalah nyèngghâ, sè. Sebesar apapun permasalahannya, jhâ' sampè' nyèngghâ. Jhâ' sampè' nyèngghâ dâri compo'. Karena nèka aturan nèka ka'dinto. Ca'èpon ghellâ', ompamana sabinè pegghel, la nyèngghâ ka dâporra. Ompamana pegghel, la nyèngghâ ka kamar sè sèttonga. Dhâggi' meng-malem padâ cellep ta' la apolong polè. Ta' ènggi? Saporana, Lè', yâ, ghellâ' kèng lo' sangajâ, Lè'. Saporana, Ka', kèng lo' sangajâ, Ka'. Yâ lo' pa-apa, Lè', ko' kèndhâ-kèndhâ. Bârâs. Mon pas nyèngghâ, la nèka sètan yang ada sè bhâkal, oh, nyaman sètan. Jhân du-ngaddu. La jhâ' molè ca'na sè lakè', ca'na sè monè, ca'na sè binè', mon satèya la nyarè polè bânnya' hèdâ ghi' raddhin. Ca'na sè lakè', wong hèdâ idaman, hèdâ padâ bi' Amerikan ghântengnga bânnya' rèng binè' lambâ' sè hèdâ ro bhâkal entar polè ka hèdâ ca'na sè sètan. Rèng lakè' ka'dinto para tarètan, mon la èparèngè nyamana Muhammad, judulna Siti, nèka Siti yang terbaik. Pasti itu Siti yang terbaik. Yang lainnya itu hanya cobaan. Oh, nèka. Dhâddhi mala samangkèn nèka Anwariyah bi' sè lakè' Syafi'i. Syafi'i èparèng Anwariyah nèka yang terbaik, insyaallah bân pastè. Anwariyah lakèna Syafi'i itu yang terbaik. Sampai sekarang dan sampai kiamat, insyaallah yang terbaik. Nèka, mangkana sè partama, parèngè dhâ'ârân napa sè dhâ'âr sampèyan. Sè kapèng duwâ' ghellâ' kissa. Nèka jhâ' ampo. Napa ghellâ' kissa? Parèngè kalambhi otabâ angghuy, mon sè èsangghuy sampèyan jhughân parèngè rajina. An taksuha ma kasaita. Nomer tello', wala tadribil wajha. Jhâ' sampè' nokol rajina, terutama mowana. Sè nomer empa' kaloppaèn. Sè nomer empa', wala tuqabbih. Kaloppaèn. Jhâ' kèyaè anyaran ta' ènggi. Ma' kèyaè anyar nèka po kaloppaèn la kèra. Sè nomer empa', wala tuqabbih. Jhâ' sampè' bâ'-nyobâ'âghin. Wah, nèka bahaya nèka. Jhâ' sampè' bâ'-nyobâ'âghin. Haram. Hokom haram è dâlem kètab nèka. Napa? Sè lakè' biyasana, "Adhu, yâ, tang binè." Arapa? Kèng raddhin mowana tho. Apa? Apa? Tao. Carèta ka bâr-salèbârâ. Nèka la ollè. Otabâ sè binè dâ' nèka kèya. Tang lakè' jhâ' kana' jhellèngnga ta' lemmessa. Adhu, kerrèng adâ' sapadhâng ko' ètinju tho' bân arè. Dâ' remma èdâ? Tao. Sampè' ghâbây status, "Suamiku adalah," apa, "jerangkongku." Ompamana, "Suamiku disayang, tapi ternyata tidak seperti mukanya." Rèng sabârâng ghâbây status. Nèka sampè' nèka run-durun dhusa bâr-salèbârâ. Sèmpen dâlem atè. Wala tuqabbih, sè nomer empa'. Jhâ' sampè' bâ'-nyobâ'âghin, sè lakè' la ollè bâ'-nyobâ'âghi sè binè', sè binè' la ollè nyobâ'âghi sè lakè'. Mangkana, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Engkau adalah bagaikan baju bagi yang laki-laki, yang perempuan, yang hunna, yang perempuan juga bagaikan baju pada yang laki-laki. Dâ' remma ghunana baju? Sèttong baju nèka kaghunana untuk menutupi aurat. Orèng nèka mon lo' akalambhiyân la tèngghu, lo' akalambhiyân, adhu, mon lo' akalambhiyân rèng lakè', rèng binè' lo' akalambhiyân, pajhâlân ghânto. Adhu, ngapa dâ' nèka? Mè' kalambhi nga' ghânto paraddhin ta' ènggi. Lakar raddhin sanèng kalambhi jhân raddhin. Sè lakè' san lakar la ghântheng, san èkalambhin sajân ghântheng. Mangkana nèka, wala tuqabbih, jhâ' sampè' ampo nyobâ'âghin sè lakè', sè binè' jhughân jhâ', sè lakè' jhughân jhâ' ampo nyobâ'âghin sè binè'. Nèka untuk mantan anyar, jhughân mantan sè laju. Nah, nèka. Mangkana nèka sè nomer empa'. Sè nomer lèma', wala tahjur illa bil baiti. Jangan sampai keluar dari rumah ketika ada pertengkaran illa bil baiti, kecuali neng-enneng è compo'na saos. Nèka kewajiban untuk rèng lakè'. Malè tontas ta' ènggi terros hadis, sèttongnga kewajiban untuk rèng binè'. Kabhijâna rèng binè' ka makè koca' soleha. Napa sè koca' rèng kawâjibhânna binè', napa? In amaraha atha'athu, nèka rèng binè'. Mon sè lakè' ro-nyoro nèka atoro'. Nèka sè partama. "Ya, Lè', kalambhi komba'aghin." Mon rèng budhu biyasana, "Iyâ, Ka', sakalangkong, Ka'." Sampo mellèng orèng sampo onèng dhi'-dhiddhi' biyasana. "Ya, Lè', komba'aghi, Lè'." "Sarè'atta ghun dâ' nèka, Ka'. Engko' lo' èsoro bâ-komba lo' wajib koca'na." Ah, nèka. "Ma la yutimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Mon la bâdâ dhâng-ondhâng soro atoro', tamaso' ngabhâktè ka lakèna ka'dinto para tarètan. Mangkana, sè èkoca' rèng binè' solèha ka'dinto dhâng-ondhângnga, in amaraha atha'athu. Sè partama, mon èro-soro kodhu atoro'. Sè nomer duwâ' napa? Wa in nadharaha sarrathu. Mon bi' sè lakè' nèka èjhelling, ètengalèn, mabhunga ka lakèna. Wah, nèka. Lo, yâ, tang binè, makè rèng raddhin, makè rèng pèlak, lemmes, macellep ka atè. Wah, nèka. Dhâddhi, sampèyan makè rèng lakè', ka lakèna ka'dinto, mantan anyar otabâ mantan salaju, nèka pagghun dhâng-ondhângnga, wa in nadharaha sarrathu. Mon èjhelling bi' sè lakè', ètengalè bi' sè lakè', nèka pas mabhunga. Mangkana dâlem syarè'at, ompamana ghi' bâdâ rèng binè', kan rèng binè' ka'dinto, makè rèng lakè' rèng binè' padâ, mon asemmèran, asemmèr nèka, semmèr celleng haram. Semmèr mèra, biru, potè, enten lo haram. Mala sè celleng sè haram. Pas lakèna dâ' nèka, "Lè', engko' anu, Lè', bâdâ parlona ka hèdâ, Lè'." "Apa, Ka'?" "Hèdâ semmèr mèra arapa, Lè'?" "Arapa, Ka'?" "Kèng malè padâ bi' cènè." Ompamana, "Engko' ta' lebur, Lè', mangajhelling film jâ arapa? Orèng ngarèng barat jhughâ, anu, Lè', obung potè bi' semmo mèra." "La arapa, Ka', ko' todus orèng?" "Enjâ', engko' lebur, Lè'." Nèka wajib atoro' nèka ca'èpon ulama. La tanya'aghi dâ' kèya sè rasaos. Asal haram. Otabâ rèng lakè' nèka dâ' nèka, "Lè', obung hèdâ semmo mèra, Lè'. Obâ semmèr celleng apa, Lè'?" "Koca'na haram, ca'na kèyaè, Ka'." "Jhâ' engko' kèng lebur, Lè'." La nèka bi' ulama bâdâ sè ngollèyaghi. Marghâna napa? Sopajâ rèng lakè' ghellâ' mon nèngalè rajina nèka bhunga. Mangkana sè nomer duwâ', wa in nadharaha nèka sarrathu, mabhunga ka lakèna. Nah, nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' nèka. Napa sè nomer tello'? "Wa in aqsama 'alaiha aqarrathu." Napa ca' Madhurâna? Mon bi' rèng lakè' nèka èrèng-parèngè sampèyan, èparèngè obâng, èparèngè kalambhi, èparèngè sello', èparèngè sandal, nèka asokkor ka lakèna. "Sakalangkong, Ka', yâ. Ko' hèd lakè' rè tang lakè nomer sèttong tadâ' polè, lakè la hèdâ tho, Ka', tang lakè la ollè lakè polè, ko'." Lah nèka kodhu dâ' nèka, aqarrathu nèka asokkor ka lakèna. Dâggi' bhâi sampèyan mellèaghi kodhung bi' anona, bi' lakèna. "Enjâ' manghèdâ, Ka', kodhung apa rè, Ka'?" Èbilang, "Enjâ', Ka', kolon dâ'." Wah, nèka. Lo' ollè nèka. Mangkana wa in aqsama 'alaiha. Nèka. Mèng èrèng-parèngè bi' lakèna nèka, aqarrathu nèka pabhunga atèna sampèyan. Nèka. Sè terakhir, wa in ghabat anha, nèka, mon lakèna nèka tadâ' ajhâlânan, dâ' ramma, hafidhathu fi maliha lahu wa malihi. Napa ca' Madhurâna? Mon rakana panjhennengngan tepang tadâ', mangkat ka Malaysia, mangkat ka Jakarta, entar ka Sorbhâjâ, otabâ entar ngarè' pon, pokoknya rèng lakè' nèka tepang mèyos rakana panjhennengngan, mantan anyar terutama, otabâ mantan sajhâ jhughân nèka, nèka hafidhathu. Ajâgâ dâ' lakèna. Ajâgâ napa lakèna nèka jâgâ. Nyamana lakèna èjâgâ, jhâ' sampè' panjhennengngan nèka war-kalowar jhughân yang menimbulkan pegghel rèng lakè'. Nèka ya, harus jâgâ. Fi nafsiha, abâ' jâgâ. Jâgâ abâ' nèka jâgâ untuk lakèna. Panjhennengngan bâdâ è ka'dinto, rakan panjhennengngan bâdâ è Jakarta. Sakèrana rèng lakè' ka'dinto lo' menimbulkan fitnah dâ' rèng lakè'. Panjhennengngan ompama ghi, ompama marèng ka'dinto insyaallah tadâ', mon rèng lao' bânnya', mon ka'dinto pola kèng padâ. Nèka dâ' nèka, ompamana rakana panjhennengngan mèyos dâ' Malaysia otabâ ka Sorbhâjâ, ka Jakarta, panjhennengngan jhughân bâr-salèbâr lo-ano. Nah, nè, ompamana padâ nèka kalakowan bhârâng sè lo saè, jangan, jhâ' sampè'. Mangkana, ha' ajâgâ abâ'eng wa malihi, jhughân hartana rèng lakè' ghellâ'. Dhi'-andhi'eng rèng lakè' ghellâ' jâgâ. Dhi'-andhi'eng, ompamana rèng lakè' ghellâ' nèka motoro' kolè, motoro' sapè, yâ. Ano, rabâdin, motoro' ana'eng, yâ, rabâdin. Ko' motoro' tang mano' rè, Dhi', yâ, yâ. Bit-abit sapèna juwâl lo' la-bâlâ. Ah, nèka, ana'eng nèka kerrèng ka ana'eng sadhâ bapa'eng, sanadhâ rakana. Nèka na sello'eng ri'-bherri'eng lakèna lo' la-bâlâ juwâl. San dâteng lakèna, "Kamma, Lè', sapè bi' tadâ'? Juwâl bi' engko', Ka', malakara hèdâ bâlânjhâna korang." "Mèlo abâlâ ghâllu, Lè'." Mèghi abâlâ, jhâ' lakèna tang andi' sè bherri' hèdâ. Lo' ollè. Tèngghi. Abâlâ ghâllu ka rèng lakè'. Amèlè bâr-sello'eng, sello'eng kamma, Lè', mèlo tadâ'. Juwâl bi' engko' ghâbây bâlânjhâ, ghâbây ano ana', ghâbây ano ana'eng. Lo' ollè. Amit ghâllun. Harus ada izin dari orang lakè', rèng lakè'. Nah, mangkana, hafizatuhu fi nafsiha lahu wa malihi, jhughân dhi'-andhi'eng rèng binè' ka'dinto. Nah, nèka, ketika undang-undang yang untuk rèng lakè', untuk rèng binè' ghellâ' nèka dilaksanakan, nyamana dalam ibadah, di samping ca'èpon kèyaè ghellâ' nèka harus niat yang baik dalam mengaring rumah tangga, harus mengikuti undang-undang syariat. Kodhu. Nah, nèka, bâ'na orèng ngobângè HP ka'dinto, HP Samsung. Kan aberri' panduan bi' anu tanggi bukuna tanggi. Buku HP-nya, mon pècè' dâ' nèka, kodhu dâ' nèka, mon non dâ' nèka, mon Instagram dâ' nèka, dan sebarang harus mengikuti ka'dinto. Ketika ghellâ' panduan ghellâ' ètoro', insyaallah HP-na sampèyan lo' kèra ngebleng, lo' kèra rosak. Cè' panjhennengngan nèka HP-na bâdâ bâcaan dâ' nèka pècè' dhân-bâdhân, lekkas rosak. Begitupun juga dalam pernikahan, ketika mengikuti undang-undang dalam syariat yang dibawa Rasulullah, insya Allah dalam pernikahannya akan langgeng dan akan mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Mandhâr moghâ teppa'a dâ' bhânten sè kaduwâ. Nèka kaulâ ampon dâpa'. Nèka 45 mennit, tinggal makè lo' paghi' tello' onjhurâ, kaulâ lo' nyabi' sanèka saos. Mamator bhâdhân kaulâ, manabi bâdhi dâri awal sampè' akhèr, bâdâ sè bhendher, otabâ bâdâ sè manfaat, ka'dinto fadl dâri Ghustè Allah. Manabi lakar bânnya' sakalèro, ka'dinto lakar dâri abdhina bân kamampowan abdhina ka'dinto. Nyatè nyo'ona sapora dâ' para kèyaè, para olama, saka'dinto dhâddhi bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Adu'a. Biyasana kèyaè sè adu'a, nèka kaulâ sè adu'a bâkala kèyaè. Sèng bhendher kèyaè sabudhiyân, pakèyaè nyo'on kadâ', kaulâ sabudhiyân, kaulâ nèka adu'a. Dhâddhi torè atas nama kèyaè, tèngghi. Tinggal. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها يا الله من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها يا الله جميع الحاجات، وتطهرنا من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا رب يا الله يا مجيب الدعوات وقاضي الحاجات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل يا الله هذا الزواج زواجا مباركا معصوما، وألق بينهما المودة والقرار دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وخصاما، واكفهما مؤنة الدنيا ومؤنة الآخرة، واكفهما مؤنة الدنيا ومؤنة الآخرة، واكفهما مؤنة الدنيا ومؤنة الآخرة. اللهم بارك لهما يا الله في عقدهما يا الله. اللهم بارك لهما يا الله، بارك لهما في عمرهما في حياتهما. اللهم بارك لنا في أرزاقهما يا الله. اللهم بارك لهما في ذريتهما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أتمم نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واستجب لنا دعانا بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pacucur, bulâ tetep sè ondur. Pungkasè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhika sè èkasennengngin, pon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pacucur, bulâ tetep sè ondur. Tarèsna bulâ. Alami lakar tika.